En el mercado actual existen miles de teclados, pero estoy segura que ninguno como este. Se trata de este increíble Etherport TR95. Su composición cromática está conformada por 4 increíbles colores, que son principalmente el blanco, el gris, el verde y el amarillo. ¿Y de dónde sale el amarillo? Este cuenta con teclas adicionales. También con un manual de usuario, un cable USB a tipo C, herramientas de cambio y 2 switch cafés de la marca Outemu de repuesto. Su estructura está compuesta por 95 teclas que son de efecto anti-ghosting y de actuación precisa. Cuenta con teclas escalonadas y soportes traseros que te ayudará a mitigar el cansancio por uso prolongado. Sus switches tienen un tiempo de vida de 50 millones de clics, además de ser súper silenciosos. ¿No me crees? Su tablero posee una iluminación RGB y puedes disfrutar de sus diferentes patrones personalizables. ¿Qué esperas? Saca ventaja en tus siguientes partidas con este increíble teclado.